Wetin we Christians go look like if we dey always dey disobey government authority? Welcome to Favour's Blog, your one-stop channel for amazing entertainment like no other. Trust me, you're gonna enjoy your time here. To be part of this amazing family, please follow us on all our social media accounts displayed on your screen right now. And do not forget to subscribe and turn on the notification bell so you'll be one of the first persons to get notified whenever we drop any new video. Also, do not forget to like our videos and, of course, share them across your social media handles so that your friends and family will also be part of this amazing family here on Favour's Blog. Now, let's dive right in. I welcome you to Open Heavens Daily Devotional for Monday, wey be the 27th of February, 2023. Our topic for today say, Obey constituted authority. Our Bible reading, e dey come from the book of Romans chapter 13, from verse 1 to verse 7. And our memory verse for today, e dey come from the book of Romans chapter 13, verse 1, wey tell us say, make everybody dey obey the people wey dey rule them, because na God na give them the power to take rule. Now, make we enter the main message. Romans chapter 13 verse 1, wey be our memory verse for today, tell us say, anybody wey dem put for authority, na God na put am for there. As a matter of fact, Romans chapter 13 verse 4 tell us say, leaders na minister of God and na revenger to execute wrath upon those people wey dey do evil. Ecclesiastes chapter 8 verse 4 tell us say, where the word of king dey, power dey there, and who go fit talk to am wetin e go do? Anybody wey dey authority, e dey powerful, and we suppose obey the person, unless say wetin dem dey tell us to do, e no dey in line with the word of God. Romans chapter 13 from verse 3 to 4 tell us say, the king, e hold sword, and you suppose to fear am, because the sword wey e hold so, e no dey hold am for play play. In other words, wetin e mean be say, the king get power to use the sword wey e hold if you do wrong. Our experience from the coronavirus pandemic don show us clear clear say people wey dey for authority dey get power like never before. For example, when the government declare lockdown that time, everybody automatically enter house arrest. God give them that much power. E no matter whether na you be the most anointed fellow around, you must obey them o, because the one wey anoint you na the same person wey put them for power. Wetin we Christians go look like if we dey always dey disobey government authority? You think say our Heavenly Father want make the whole world dey see us wey be him children as people wey stubborn, wey no dey hear word? If anybody wan disobey government authority, e no suppose to be Christians, because the very thing wey make up our Christianity na holiness, and that holiness so, e actually mean complete obedience. When businessman wey suppose to be pastor, na him dey always dey form figures, dey run away from tax, e no wan pay tax. How e wan take preach the gospel now to those tax officers if dem come catch am for inside wetin e dey do? When people see you dey throway dirty for street, or dem see say when traffic light turn red, you dey always dey run away from the red light, which kind image na you dey paint about your father to them? Believe me honestly, when you disobey government authority, you don disobey God. So when the authority come use their sword on you, God no go come rescue you. God talk say make all the children obey constituted authorities. And if you dey disobey those wey he put for authority, that one mean rebellion. And rebellion, according to 1 Samuel chapter 15 verse 23, na sin. Our key point for today talk say, if you dey disobey constituted authority, you dey disobey God. Na Pastor E.A. Adeboye, na him write this Open Heavens Daily Devotional. God bless you.